khona besemva kwabo ongakhanga adunyiswe ngelo xesha. Thank you very much, sir, for the job well done. Kumama wekhaya, behind any successful man there is a woman capable. Iyo lento namhlanje sikwazileyo ukuba lapha. Saba mnyama isibhakabhaka ziyagqama inkwenkwezi. The deeper and the darker the sky, the brighter the stars. Iyo lento namhlanje apha kulomhlaba ingathi umqwebethu kungayindawo emnyama esisithoko-thoko kodwa yaqhama inkwenkwezi yaphuma yabengezela yahlonitshwa lihlabathi. I am also here to adorate and revere this son of this soil. On behalf of the provincial legislature, into yokuba sithi thank you very much, son of the soil, you faithful servant. Wazenza izinto zangathi zincinane kanti zizawuhlonitshwa lilizwe. It is not famous presidents and prime ministers of important countries that deserve the salute when they disembark from the crafts coming from foreign lands, where the generals of the army and the protocol service of the state is bowing when the president is disembarking from the aircraft, rolling the red carpet so that he or she can walk because but selfless servants like him deserve the same. Thank you very much, ngokusibonisa umzekelo omhle wothando nokuxabisa omnye umuntu kwilizwe eligcwele inkohlakalo nentiyo. Abantu besebenzile bayolala emangcwabeni kuthuleke kuthi cwaka, kanti bakhona abantu bebenokwazi ukuthi ndiyile nto ndiyiyo nje kungenxa yakhe. When I arrived in the Department of Education in 1995, ndafikela kwaba bantu umva ephanga phambili bawusukekile. Ngo-1996 xa kwi-Department of Education, Sports, Arts and Culture, ndahamba no Sports, Arts and Culture as a youth sport organizer during that time, looking after the affairs of young people in this district. Baya kwa-education njengabahloli. But lavakala igalelo lakhe noba ummemele emcimbini lo muntu, he is just by far the greatest orator of our times. Thank you very much, Bawutoni, ngoba isiphiwo sakho usigqamise abantu besaphila. It is not every day that we have opportunity to celebrate a towering figure in our midst, a man whose name resonates with every heartbeat of this community. Bakhona mhlawumbe abanye abantu abathi ukhethwe ngoba bekutheni besikho kudala sibulaleka, but we decided to choose one of the best amongst many. Into yokuba nithi kule njikalanga singangxamanga, imvula imane usinika amaqabaza emvula kuba kuvuma nezulu ngeemini zabantu abaphucukileyo engqondweni, ukwenzela uba ningabambani kokufelela intamo ngonobenani, nidumisane ngokuyatha, ningakwazi ukuphakamisana nokuxabisana njengabantu besizwe. Abantu abamnyama basitheliswe loo ndawo yokunikana amathuba, kanti basike batsala-tsalana uThixo wabaphuthuma bengakayiqabeli intaba. Yiyo le nto namhlanje sithe masibe lapha. Xa ndizawuniyeka Tata uTitsh, ukamazi athethwa nguTerry Smith umfundisi uthi if your presence doesn't make an impact, your absence won't make a difference. If your presence doesn't make an impact, your absence will not make a difference. Bakhona abantu abathi bekhona babe bengekho. People who are busy being busy for nothing. When you ask them, abantu abalala ukudinga, abantu abathi kudala sisebenza, xa ubuza ubusenzani, there is no corresponding answer. Esanto zilala zisizingxeke-ngxeke because nochuku zijonga abanye abantu kabuhlungu, kodwa kukho ndima ibonakalayo emsebenzini wabo. Or I, me and only, abantu aba-selfish, abathi xa benika ithuba lokwenza izinto baqale bagwebele kwezabo izandla. Nanku umntu ode wayophumla emsebenzini nasedyopeni eyihlakuhlakula intsimi yamdaka, yazikhupha iziswenye zokuchutywa ngabalandelayo. Sisazi nje intsimi zinezihumba kodwa ziyakwazi ukuvunwa nezinto eziphucukileyo. Thank you very much.
to our God of our ancestors. Ndoba kubekho abantu ngeli xesha akhilwa amatyabo besaphila. Sikwazi ukufika sime ezantsi kwenyawo zabo. Sithi bow in adoration and reverence. Into kokuba kudala ubulaleka. Kufika ixesha lokukunika honor, pride and dignity and say wenze kakuhle. As we reflect on you and your contributions, sir, we find a rich tapestry of wisdom woven into a very fabric of our village. Akukho nto imnandi njenge-tapestry of wisdom. Sikwazi ukuchola umntu esekho esaphila. Sibone loo nto apha kuwe. You have shown us that discipline is not a burden but a privilege. Khona abantu ombona into yoba befoma kukho umntu apha kodwa ngenxa yokuswela imbeko nesimilo uThixo ayohlutha itayitile. Because wawuma phambi kwabantu uyafiphala ukubonakalisa ukunika intobeko nenhlonipho phambi kwabantu. Umbona umuntu lidlavu seyinto enegama. Selebekwe endaweni ezixabisekileyo nendawo esibanzi kodwa swele nje into ibenye. Isonti yesimilo nembeko yokubetha kolwini. Siyabulela okay ngokungqisha ngobunene nobuchule nobuchuphathe ekuphatheni kwezinto zabantu. Thanda nalento uba kukhona ukudlikidlileyo. Kangube ngumngcatsho ongenalusini ngexesha okulinekiwe. Thank you very much. You taught us that the road to success is not always easy, but it is always worth it. Bakhona abantu abadinwa phambi kwaba bayiqabela intaba. Kanti uThixo beseyivele sengempondo into abaza kuba yiyo. Kodwa wena wasinyusa njengomlambo sihla phezu kwentaba. Uthi umlambo wawudibana neziqobo nemiyondozo zelizwe. Wabona amanzi etyhala ebheka kwi-Indian Ocean okanye kwi-Atlantic. Athi awudibana nezi zinto amanzi asikathi form and make a gathering of strength. Amanzi awudibana nengxaki awabuyi reverse, they form up a formation in order to overcome the burden or the blockage. Athi awufika ngaphezulu amanzi athi overcome the problem and move forward. Nawe njengomuntu obuphila kweli phakathi dibene nengxaki. Kodwa wathi ndixolela ujika. Wase wenza formation to overcome the bottlenecks of this life. Namhlanje uhleli kwisizwe sakokwenu sikunika imbeko newonga. Let us carry forward, my brothers and sisters, with his legacy of commitment, a legacy of discipline, a legacy of unity. May we all strive to be a source of inspiration in our own right, just as he was during his time. And I'm here to say thank you once again, Mr. Tony, for being a guiding light in our lives. Together, as we celebrate this afternoon, a man who has become a badge of honor, not a badge of humiliation for Kogolweni village. Bakhona abantu abaphilela indlela zokwehlisa izithunzi kwabanye abantu bahlubane ingubo zokaleka phambi kwentshaba zabo. You protected this village up until the last hour. Here to you, sir, a teacher by profession, an educator, an EDO, a sports administrator par excellence, and the legacy that you'll continue to inspire generations after you. Abawufika emva kwakho, bawufika ngenye imini kubhaliwe in the scrolls of granite. Into yoba kwakuteach kule lali. Umuntu owenza izinto zabona, kwathethwa ngaye, lavakala ilizwi lakhe. Nami ndandicinga akaboni kakuhle. Kanti une-special eyes. Athi akusityikitya kubonakale nangapha kwentaba into yokokuba uyakwazi ukufikelela ngala mehlo. Yangakamanyanga kokwenu. Amathamba ashukuma akhwelete kakuhle ngawo. UThixo ungalibali emadinga. Ngeli xesha lale age ukwazi ukuthi zenifane nami ubungumzekelo kweli lizwe. Nabantu base Misty Mount, this is the only Kogolweni athletics I decided to join my village with, because ndabona into yokuba we need to tap from the wisdom of those that are advanced. Kwami wongo ebiyofundeni abantu abaphuhlileyo engqondweni. Zekuthi nakuloo ndawo yam abantwana abangagqitha si-drugs bahlalela ithufu neepilisi kwimizimba efundiswe ngeemali zemboleko. Bathi abazali bebelinda umntana esikolweni kanti wenzakele umntana ezantsi kwegadi. Nathi let's partner as Misty Mount, one of the best
metropolitan villages in Eastern Cape. Igqokolweni must be our twin, so that we learn from the best. This is the only vibrant center I've seen. Annually, I come here to draw strength. Because the Bonabandwana was a Kogolwen, be a beacon and be the light. May God bless you and thank you for this opportunity.